adam full sostav bolıp turıptı dep atpan ǵoy, Red Bull. Raxman, onda ID parol aytıp jiberińiz, bratan. Tak. Ay, sat. Jamshid, bratan. Tak, jigitler. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan deydi ǵoy. Jigitler, keldińler me? Jigitler, mine ID parol, 125 56 24. Baǵananı kestik pe? Ya? Чё там, Excel, bola qoyıń, eksklyuziv. Qaydan bileyim, Grot? Go, jigitler. Bárshege áwmet. Давай, удачи. Oyın kórseteyik, ya. Давай, ulıwma, eshek. Ele, ulıwma, komment oqımadım. Bastı oqıdım, azǵantay ulıwma, eshek úlgere almadım. Давай, bastan qozǵap shıǵamız. Kim keldi birinshi? Arıslan Jiyemuratov. Да, WhatsApp King, Nick, brat, berse. Arıslan, молодец, birinshi bolıp kelipseń. Zor. PUBG Escape. Assalawma áleykum, brat. Ekran kórinbey atır. Как bári, Arıslan, bári zor. Apa, PUBG, assalawma áleykum, brat. Lobby bola ma, lobby mine bolıp atır. Assalawma áleykum, brat. Densawlıq. Tereń baylıq, Jasur, raxmet. Bári shúkir, bári zor. Sizlerde bári zor ma, jigitler? Давай, oyın kórseteyik búgin. Qaraqalpaq sila. Да, jigitler. Assalawma áleykum, brat. Sen zor bári. Qalaysıń? Kelipseń ǵoy. Ulba sila, go. Да, raxmet. Birinshi, biraq Qaraqalpaq sila, ya, jigitler. Qaraqalpaq sila dep jazamız. Давай, jigitler. Qaraqalpaq sila qoldırıp taslaymız. Kúnde waqıtta baslayıq. Elimde хорош. Да, kúnde sóytip waqtında baslaymız, jigitler. Именно qolda paydalanıw. Qaraqalpaq sila. И, assalawma áleykum, brat. Bayram Qırqbaev, raxmet, jigitler. Wa áleykum assalam. Endi kirip atqan bárshege assalawma áleykum, jigitler. Qalaysız? Ulba sila degen akkaunt. Bir soraw bereyin. Izlegende shıbın quwa ma? Shıbın quwa ma degen zat ol, ya? Sen ele oyanbaǵansań ǵoy. Makakanı chele, Rilba, qalaysıń? Shúkir, bári zor. Kek, kek, kek. Jigitler, hesh kim kek etilmeydi. Просто так tegińiz birdey bolıp, sol gezde sulıw bolıp, áne, tursańızlar, и odan keyin kek deseńizler, и sol gezde kek ete alıwı múmkin. Bolmasa, qurdan-qurdan kek ete almayman. Hámmeńiz birdeysizler maǵan. Ol gáp emes. Так. Qaraqalpaq sila, да, jigitler, Qaraqalpaq sila qaytadan kirdi, jańa chiter, да, jańa chiterdi bayqadım, kórdim. Birinshi akkaunt pa? Ha, birinshi уровень akkaunt. Beka PUBG M. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Bayram Qırqbaev, Qara King sila, да, jigitler. Qara King sila. Так. Sila, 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 sila. Brat, densawlıq, bári zor, jigitler. Artonı jawıp ketemen, Arto kim? Ha, boldı, Artonı tanıyman. Jańaǵı eksklyuzivtiń taza igrogı, ya? Qaraqalpaq sila, máselen, как? Bári zor. Fight baslanıp ketti, jigitler. Так. Bizde Qaraqalpaqstan. Да, молодец. Да, Qaraqalpaqstan. Solay, hámmege, да, jigitler. Sorap qoysańızlar, Abdal, брат, qalaysız? Levinko, что там, keldiń be? Либо, брат, qalay, Qaraqalpaqstan, да, Qaraqalpaqstan, jigitler, Safar. Raxmet. От души. Assalawma áleykum, брат, qalay densawlıq? Bayram Qırıqbaev. Raxmet. Zor bári. Sizlerdiń qol sharshama. Safar zor. Yasır, Qaraqalpaqstan toqtamay atır. Удачи. Брат, oyın звугın qaytarıwǵa bola ma? Qattı dawıs. Qaydem, qanday dawıs? Moder berse, брат. И, Beko, чуть-чуть aktiv bolsań beremen saǵan, от души. Молодец, aktivseń. Maǵan вообще tınbay jazıp atqanlarıń bar. Konkurenciya kóp, aktiv boyınsha. Qaraqalpaqstan, Mumiya, raxmet, jigitler. Да, Qaraqalpaqstan. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan, da? 25 komanda edi. Pero ǵoy. Jat, Siyaza, sen oqıy almay, qalay, amansıń ba, Ridba, strimge áwmet. Siyaza, удачи. Saǵan da áwmet. Jaqsı oyın kóreyik. RBK. Respublika Qaraqalpaqstan degen, á, RBK. Alwa, da, jigitler. Awa, ya, yaq. Zat, awa, yaq. Aytıńsa deydi. Ózińizden shıbın quwa emes, men seniń neń sorawıńdı men bilip turman, Ridba Sela. Shıbın joq ǵoy, da? Seniń dawısıń basıp atır. Há. Так. Biypul birden esitiw ushın, jigitler. Fayt qılǵan waqıtta men sóylemey qalıwım kerek. Tempest igrogı. Jaqsı oynadı. Так, házir tekstur ashadı, bári zor boladı. И bári tegis. И biraq Evil Not Alone igrogı Zero qarap turıptı. Давай, Zero. Чё за? Tura beresiń be qarap? Eksklyuziv full. Так, killar sanı 0. Arto, Insane, Makaka, Kaptain. Bári zor deydi igroklarımız, ya. Bir nogı bar házirshe. Faytların baslap jibergen. Lut bar. Так, kimde qanday orужие, bárin kórip otırmız házir, ya. Так, mashina zor. Ay, ne mınaw, mınaw, ne mınaw? Молодец, taza komanda qosılǵan. Red Tech, Timur, Timur. Timur ma? Qanday? Ha, oqıwı Timur, biraq angliyskiyshe jazılsa. Cezar, MVP. Red Usmanov, Red komandası. Молодец. Брат, óziń oynamaysań ba? Kóremiz. Strimnen keyin по кайфу. Oynap kóremiz. Mınanday. Múmkin kúndiz. Onday podarka bolmayıq, jigitler. Так, ol da minus. Házirshe úsh kill. Egze, Nurlıbek. Brat, óziń oynamaysań ba? Ózińniń oyınıńdı strim qollap turamız, qoldan kelgenshe. Boldı, Beka. Kóremiz. Men ózim de taktichnıy oyın jaqsı kóremen. Birinshi sizler kúsheyik, jigitler. Ya, Abdi, brat, что там? Bári oqıp ǵoy. Sıyla degenge juwap bermeyseń. Da, Red Bull sıyla. Biraq birinshi qaraqalpaq sıyla ǵoy. Qaraqalpaqtı atın shıǵarıp alayıq, birinshi meniń emes. Da, layk basıp otıramız, ya, jigitler. Bayram Qurıqbaev. Úsh márte sálem berdim ǵoy. Bergen ǵoy, oqıdım ǵoy. Sen óziń kelmey qalǵansań, kórmey qalǵansań sol gezde. Tak, ne taza? Ne taza, ya? Mına jaqta VIP. Eksklyuzivti ózi bir igrok kóredi. Neden kóredi? Meniń jazǵan sózim barmay atır ma? Jazıń, ne jazdıń? Bárin oqıp atırman ǵoy. Red Bull sıyla, qaraqalpaq sıyla dep toqtatpay atırsıń. Молодец, вообще. Чё там? Men aytqan waqıtta sizler esitpey qalasızlar ma? Da, qaraqalpaq sıyla dep kúnimen tındırmay atırsıń. Bárin oqıp atırman, jigitler. Hámmeńizdiń jazǵan kommentlerińizdi tınbay oqıp atırman. Living Hop sebiw jaqsı ma? Sebiw degen kim? Ya, бля. Sultanbek óltirip tursın seni. Seni Living Home original bolsań, sen sebiw degen tanıwıń kerek. Sebiw ma, sonday edi ǵoy. Нет, jer jılan menen tak tema oqqan birge, jigitler. Házirshe bes kill qılıp tasaptı, ya. Házir de 18 komanda. 59 igrok. Menikine, Red Bull sıyla. Senikinen до конца oqıp turman ǵoy. Sen maǵan sorawıń óltirip tursań. Qısta shıbın shaǵa ma, sonday edi ǵoy negizi. Sen durak dep izlep boldıń ǵoy negizi, ya? Ediń ǵoy. Tak, Kam qarakeń. Ya, aldında. Alino, Aura. Delfan, ya. Enke Stranger, Enke Stranger joq ǵoy. Kórmey tur. Ya, bári maqtap turıptı. Biraq kim bar qasında? Davay, jigitler, layk basıp umıtpaymız, ya. Go. Kórinbey atır ǵoy, replay salaman. Как, bilmeymen, saǵan kórinbese, maǵan kórinip turıptı, и basqalarǵa kórinip turıptı. Короче. Так. Tem bar eken, igrokka Kar Ninja bir ózi. Komanda esabında killlar bes. И ózinde qansha? Tórt. Молодец. Biraq Alinoyda tórt kill. Ya, kaskańız bar. Biraq ana jaqta jáne bir komanda qarap turıptı. Tak, Alinoy. Da, qaraqalpaqshalar jigitler, davay toqtatpaymız. Tak, Alisher. Tak. YouTube связан mına jaqtan nok bolıp atır. Red komandası da jaqsı oynap atır, e? Tak. Davay, Alisher. Qarap turmaytın jer ǵoy mınaw. Jerjılan. Tak. Tak, bul jerde. Yana zero bilmeymiz ne júr. Temur. Bir xutro. Red komanda. Temur. Usmanov 0. Tak, komanda esabında segiz kill. Da, jaqsı, jaqsı komanda uqsaydı bular. Taza komanda bolsa hám. Bizler ushın taza klan. Densawlıq, qalay densawlıq, aman ba, harma, Ájel, PUBG. Da, bári jaqsı, zor. Qalay óziń, Ájel? Dodam. Ne bar? Joqsań ǵoy, kórinbeyseń ǵoy вообще. Tak. Eksklyuziv mına jaqqa deyin ketip qalǵan ǵoy. Tak, qaraymız, ya, bárin. Jetem qaraqalpaq. Vak. Ё-моё, Jetem ne boldı? Endi Vismuttan, ещё Jetem Alfadan kútiwge boladı oyın. Davay. Boladı, jaqsı. Boladı. Чё там? Ne istep atırsań, ne istep? Turnirde edik ǵoy, endigi kartadan. Davay, Davay, ya. Eksklyuziv Insane. Tak. Boldı, boldı. Tak, Insane janı az. Davay, sennen bir oq. Jetem Alfa. Insane, тупица только, бля. Bля, insane, a? Ólmey qaldı. Давай etip taslamaysań ba? Makaka, kaptan, insane, как bularda segiz kill. Insane minus bolıp ketiwine sál qaldı. Turnirge kirdik. Давай, kóremiz keyingi oyında. Jańalıq joq. Как jańalıq, bılayınsha kóp qoy. Ámellesiw kerek. Úyde kóp. Qaraqalpaq sıyla, Qarekeń sıyla, Venera basın beredi. Raxmet, jigitler. Jasur Qaraqalpaq. Как, kúshli devaysı, jaqsı opıtnıy adam kerek bolıp atır. Klanıma qaraqalpaqtan tabılmay ma kúshli oyınshı? Oy, qarashı, oyındı как kúshli игрокlar bári zor. Qarap otırsań kóp. Múmkin, biraq ol óziniń komandası bar da kóbisiniń. Negizi kúshli devaysqa hám qaramaydı ǵoy, óziniń как telefon uslap bilgenine qaraydı. Men ózim oyım solay. Kúshli devayslar hám qarıq oynap júrgen joq ǵoy. Opıt kerek buǵan. V Party Fix. Kes raxat. Да, как? Rainbow sıyla deydi. Так, V Party Fix. Как Sultan, как bular VIP komandası, ya. Búgin bir sostavın kórip turmız. Keshe neshe karta? Eki karta top 1 aldı VIP komandası. Jigitler, молодец. Так. Búgin alaman. Endi devays jaqsı bolmasa qatadı. Awa, qatadı. Oǵan naushnik-paushnik penen qurallanǵan normalnıy igrok kerek qoy. Ne ma, sonda seniń tegiń birdey bolıp, seniń klanıń давно ótip ketiw kerek qoy, ótiw ushın. Arenaǵa alıp turshı, meni bir-eki. Ondayǵa ótedi любой igrok. Давным-давно, как seniń klanıń ótip ketiwine qaydam, biraq igroklardıń. Meni banǵa tıǵajaq deydi. Ne boldı, Jasat? Так. Parashyut bar. Zonaǵa kirdi. Endi ne? Team of Hunters. Furqan. Qıynap qoydı ǵoy balalar, ey. Tıǵajaq deydi. Nege banǵa tıǵadı seni? Jasur, от души ayta ber maǵan, как. Так, toǵız kill Team of Hunterste. Házirde 10 komanda, 39 igrok. Degeni, jigitler, toǵız komanda tórt igroktan bar, bir komanda úsh igrok degen, ya? Значит, komandalıq igra, oyın full. Как turnirdiń kem emes degeni, jigitler. Hámme komandalıq oyın kórsetip atır. Zor, jigitler, 10 komandadan 39 igrok qaldı degen zor emes pe? Brat, keyingi karta kireyin desem, men iltimas, demey qoy, kirshi, men saǵan kirme dedim be? Óziń neń ne ǵoy. От души kire ber. Как? Ey, onday zat joq. От души jaza berse. Так, Team of Hunters, S4, Eno, Zero, Kas, Qońırat Clans bar, ya? Vape, Qanlıkól, Nukus Kibersport bar. Yaq, mınaw Nukus eSport eken, ya? Red komandası bar. Konkurenciya как нормальный, házirge. Qaysı komanda úsh igrok bolıp qalǵan? Barlıq komanda tórt, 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 tórtten tur, qarań, jigitler. Ya, Team of Hunters mında tur ǵoy. Jılan, sen turıp alǵanda komandalar tórtewden bári turıwǵa qaraydı. Iya, assalawma áleykum, qalaysız, bratan? Ya, Discordis, как, bári zor. Jaqsı ba? Waleykum assalam. Jigitler, endi kirip atqan barshege assalawma áleykum. Давай, layklardı gúmbirletip taslaymız. Shıǵarıp taslap atırsız ǵoy meni. Ey, yabana bir, jańa chiter sen ba? Chiter bolsań shıǵaraman men seni. Birinshi uroven akkaunt sen be? Da. Qarań, jigitler, onı как bunday turnirde hám даже hámme albırap, búytip, búytip bir ilinip qalıp, áytewir, ólip qalatın edi ǵoy, turnir bolsa hám, ya. Albıraw joq. Barlıq komandalıq oyın. Hámme zonaǵa kiriwde. Eno Zero bir ózi qaq qoydı, nok. S4. Bir igrok bolsa keship ketiw kerek qoy bunday jerde. Mınanday tupıca bolıp. Evil not alone igroklar. Как ólip atır, ólip atır ǵoy. Подарка boldı ǵoy. Birewi VIPke barıp óldi, birewi eksklyuzivke barıp óldi. Bir igrok óldi me? Imkanı joqqa taslap ketiw kerek jigitler. Endi Team of Hunters. Eksklyuzivke ortasında jigitler. Qansha aralıq bolsa hám qıyınıp taslap atır jigitler. Так, jáne bir komanda tuwrı keldi. Так, YouTube Ceza. Minus. Jigitler, kórdiń be? Rotaciya, как. E, zonaǵa kirsek boldı. Bılay-bılay tekserip kóremiz. E, bolmasa, orın ashıq jerge barıp jaylassamız degen zat bolmaydı. Kórip tursızlar, kartadan áperdim. Kartaǵa bir qaraǵannıń ózinde mıyaqta eksklyuziv, mıyaqta VIP. Mıyaqqa ótse eksklyuziv, mıyaqqa ótse VIP uradı. Hár paydası joq. E, sonıń ushın bir konkretno bir jerge barıwıńız kerek. Как, adam bolsın, bolmasın, sol jerge barıp atısıwıńız kerek. Negizi. Oylanıp otırsańızlar, kettińizler, jigitler. Bir igrokıńız tayın boladı, bir igrokıńız tayın bolmaydı ol jerge barıw ushın. Ayttım ótkende, brat, просто qızıq oynaysın. Yaǵaw, bolmaydı. Bolmaydı. Óziń aqıldıń. Ele shıqpadı ma? Enkes, raxat. Давай, jigitler, gúmbir-gúmbir layklardı toltırıp taslaymız, ya. Как? Enkes, oylanıp turıw kerek emes. Red komandası da jaqsı igroklar eken. 9 kill. Biraq mınaw xorlanıp atırıptı Cezar. Cezar, bári mınaw. Insane qoymaydı eken. Sefa. Ya, Red komandası. Temurdiki. Temurdıń da janı azǵantay. Temur ne isley? Так, minus. Red komandası. Epledi. Eksklyuziv. 16 kill. Avtomatım joq, brat, tazasın alaman degen, brat. Degenshe ma? Давай, давай, kór. Arto, KS Coin. Arto da jaqsı igrok, da? Qızıqtıń bárin kórip bolǵanman. Bayram qızıǵı qalmadı. Ya, chit penen oynasań bermey me? Chit, jaz, bári tekseremen bári. Sonıń ushın hám aytadı da, Alisher. Как kúshli bolıw ańsat, и oda uslap qalıw qıyın. Sen давно уже sen ózińnen ketip qaldıń ba, boldı. Tómenley bereseń. Qansha oynasań hám, как sol formanı uslap qala alsań, sen topsań. Jańa ósetin waqtıńda, как ózińdi óziń sındırıp atsań házir bu jerde. И maǵan boldı, как jetedi dep. И sen bu waqıtqa shekem qansha botta ólip kettiń, kimlerden kulak jediń? 60-100 kerek emes, brat. Onda sen basqalardıń kayfın buzasıń ba? Bu kayf etip, sonsha waqıt kútip, al, baslayıq, kireyik dep kirip otır. Sultan. Menimshe, artet basıp kiriw kerek qoy. Ебать, eksklyuziv, VIP. И потом kim bar? Ne bolıp ketti mına jerde? Ne bolıp ketti? Kirip keldi, eksklyuziv. Makaka, Insane, Kaptan, Artur. По kayfu oynap júrmen ǵoy endi. Как birewlerdiń kayfın buzasań deseń, bolmaydı ǵoy. Ókpelemen ba? Artur. Házir boldı. Даже давай, basladı dep jazıp otırmız. Jasur, молодец вообще. Qolıńdı sharshama. E, bu jaqta Ref, как VIP jáne Sigma. Sigma degen sóz trend bolıp atır, ya, házir. Ref Fashion. Plus one. Exclusive Insane. Aura knock. Так, mına jaqta Rainfstar knock. Как Exclusive Макака. Ne istep atır? Еще jáne granata zıńıptı. Aya, давай, endi minus shıǵar. Так, ya. Так, komandası. Malinoy. Jigitler, давай, teklerdi birdey qılayıq. Slow oynayıq, á? Úsh komanda, toǵız igrok. Hár bir komanda úsh igroktan bar, jigitler. Bizlerdiń klanımız hám sonday. Ref Yasherdi men shaqırıp edim, brakqa deydi. Ref Yasher degen qaysısı edi? Ya, bayqamay qaldım ba? Star Edwin. Star komandası da, jigitler. Taza komanda bolsa, full túri. Insane. Zabordıń artında turǵanda noqla bereme. Так, 15, 7. 22 kill. Rekord jańalay aldı ma, kóremiz házir, e? Eksklyuzivti. 8, 9, 17, 24. 97-ni. Jigitler, 24 kill. Kill rekord 25, keshe de 26 kill qıldı, biraq túrkler deydi, qaydam endi. Hámmesi tegi birdey emes edi, jigitler, вообще. Basqa-basqa. Star komandası eki, o, вечно, jigitler. Star komandası eki, úsh, tórt, как bir. Постоянно sonday topta júredi, ya, Star. Taza komanda, молодец. Ótip júriw hám как eshkimge emes. Alt pa? Alt pa? Alma. Alt. Alt Inoy, Alt Telefon. Как jaqsı taza klan uqsaydı. 13. Kim dediń sen jańa nerde? Bizlerdiń klandan tap sonday. Ref Yashar. Jaqsı, kim ol Ref Yashar? Ref Yashar, Ref Yashar. Bayqamappan. Sigma David, как VIP. Bular úsh kill. Как VIP. Bilmeymen, jigitler, ne bolıp qaldı? Только тупить etip qadalıp qaldıńlar ǵoy bir jerde. Bes kill, VIP. NKS, Jasik, Beka, Raxat, как bular bir kill. Nol, KS. Red. Так, Red komandası qanday ol? Tolıq atıńız, jigitler. Taza, молодец. Temur. Usmanov, Tiak, Cezar. Как, jaqsı oynadıńız. Toǵız kill. Poziciya tańlawda. И oylanıp qap kettińler, jigitler. Ortada. Triumph Hunters. Bul da вообще rotaciya qılıwda вообще bir-birin túsinbey qaldı. Toǵız kill. Bular da jaman emes, kill bar. Scorpion, Monster, как bular. Bir kill, úsh kill. Так. 7M, nol. Qar. Qaraqalpaq, как bular, nol. K, Focus, Tavran, Aytmuratov, Aynura, nol. Kar, Ninja, как там bar eken. Bular bes kill. Bes. Как bular bir. Edige, как bular bes kill. Qarapayım bar eken. Dazata. Qanday ol Dazata degen? Nol. 426. Sen bári давно kirip ketkenseń ǵoy, bári. Alisher? Bári kirip ketkenseń ǵoy, qalay eplediń? Как nol. Yaw, eksklyuziv pa, eksklyuziv bot. Сразу keldiń be, Jamshid? Да. 24 kill. Eksklyuziv. A, qaramay tur, Jamshid. Eksklyuziv top, jigitler. Kóp alıp baslap berdi. Kóremiz, jigitler, ózin как. Ózin ózi. Давно ala ala ma eken jáne top? Keshegide kórdik. Kesheniń aldınǵı kúni bolsa, biraq keshe top ala almadı bir márte bolsa hám. O da aldınǵı kúni tórt karta full top 1 aldı jigitlerimiz. Молодец, biraq búgin basladı. Сразу. Ey, jigitler, kele berseńiz boladı. Ritba, qarapayım Qarekeń taza klanında. Taza emes, old klan ǵoy. Bári QXR. Так. Eksklyuziv tuwap. Ózińiz ózine maqtayın, tap sizlerdi maqtamayman bar ǵoy. Eksklyuziv. Towa jıynap ketti, jigitler. Давай, full ruin qılamız eksklyuzivti. Búgin ping jaqsı. Да. Так. Qaysı gruppa eken? Jigitler, давай sizler как. Oylanıp otırman ǵoy, sizler layk basa ma eken dep. Sizler layk gúmbir etip taslasańız, как. Tars, tars, tars etip, á? Men basqa shıǵıp, чётко kayf etip basqarsam, bitti. Prak ne boldı? Prak обязательно boladı. Что-то layk слабый ǵoy, jigitler. Давай, azdan keyin basıp otıramız, ya. Так, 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 так. Tak, mine, ID jazaman. 154 94 37. Allow down. Óltiresiń. Tak, давай, jigitler. Ayırıp taslaymız praktı. Miramar. Karta, ekinshi karta, jigitler. 154 и 94 37. И parol 1. И waqıttı az qoyaman. Jigitler. Mine. Kettik. Go, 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 go. Hugo, блядь, читер, Hugo. Birinshi kiredi, ya. Xosh, saw, salamat bolıń. Ya, qayda barasań sen, ey? Jigitler, давай, давай, давай. Bomba qılıp taslayıq. Bolmasa, arman qumırıń sıyaǵa qonsa degen qosıq aytıp ketedi jigitler bolmasa. Давай aktiv bolamız, á? Qaraqalpaqlardı kórip, mına awızbirshilik kórip hayran qalsın jigitler. Tak. Tak, tak, tak. Jigitler, ID parol tasalındı. Tak, assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan, de. Davay, ekran óship qaldı, ekran óship qalǵan joq. Óziń óshirip qoyıptıń. Hár dayım Hugo bir ǵo deydi. Hugo, вообще bomba ekenseń, aktiv ekenseń. Uyıqlawǵa. Jasur, молодец, oqıwıń bar ma? Tak, birinshi oqıwdı ornıńa qoy. И постоянно oqıwdı qoyıń, jigitler. И ózińiz tez-tez kiremiz, ya. Oqıw degende, jigitler, tez-tez sabaqlardı tayarlań. Birinshi hámme zattı ornıńızǵa qoyıp bolıp, davay keyin oyınǵa. Полный ǵoy, aktiv bolamız. Brat, mende Miramar joq. Samuray PUBG alıp qoyasań, и keyin karta Erangel, и потом taǵı bir saattan bola ma ekinshi karta, sol gezde, tórtinshi karta. И sol gezde Miramar tartıp qoysań ba, jáne bir Miramar, sol gezde hám úlgereseń. Jańa deyip ekinshi karta qapılǵanda, как mına oyınımızdan bólek, и eki karta boladı jáne. Meniń qızım nan jeydi, seniń qızıń tayaq jeydi degen qosıqtı esittińiz ba? Yaq. Sen sonda, seniń qızıń krutoy bolıp turıptı ǵoy endi, ya? Karatist pa? Jigitler, davay, davay, layk, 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 umıtıp qaldılar, jigitler. Kirip otırıp, как, basıp otırayıq, aktiv bolıp, ya? Tak. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Da, bári zor. Tez-tez kirmeseńler, qalıp qoyasızlar, jigitler. Jigitler, давай, tayınbız ba? Очаровыч kek, Очаровыч kek. Kim Очаровыч? Kvami bot, Elon. Assalawma aleykum, Kvami. Чё там, Kvami? Qalaysań, aman ba? Sen oyın kórmey kettik вообще так. Очаровыч. Как? Nege kek qıldıń deseń, birewdiń komandasına turmawıń kerekseń. Tegi birdey bolsańlar, jigitler, sonda kek qıla alaman, bolmasa kek qılmayman ulıwma. Даже oqımayman da. Sonıń ushın давай. Teklerińiz kek qılasızlar, и потом ózlerińizdi neńizdi talap etseńiz de boladı, от души. Hidden Powers sıyla ǵo da, Hidden Powers HP ma? Давай, aktiv kóremiz. Jaqsı oyın kóremiz, ya. RK Aynazar, давай kóremiz, RKdan oyın. Red, Redten jaqsı oyın kórdik. Давай. Aqırına shekem bara ala ma? Turıp bere ala ma eken? Gaz, Qońırat Clans. Jaqsı. Так. Star, Godzo, Edwin, Gaz. Так. Qanlıkól rayonı dey me? Ayırǵan eken mına jerde. Eń aqırǵı komanda. Давай, jigitler. E, 1 minut ótip ketti ǵo. Ótip ketti ǵo. Ya. Kettik pe? Boldı ǵo, boldı, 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 baslay beriń, go. Aman, aman, jaqsı ǵo. Kire almayappan, PUBG qol shıǵıp ketti deydi. Kire almayappan, PUBG qol shıǵıp ketti. PUBGta ma или bılayınsha qolıń shıǵıp ketti me? Ey, jaman. Давай, 96 игрок. Kettik pe? Ne, kire almay atqanlar bar shıǵar. Múmkin, yaqshı, sizlerdi так поддержка qosıp jibereyin. Давай, jigitler, kirdik, boldı. 98. Давай, boldı, boldı, от души, jigi. Atım Ilham meniń. Давай, Bayram Qırıqbaev. Kettik. Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı. Go, kettik. 99 игрок. И 100-shini kútip edik, ya. Так, так. Bizdiki Islam, молодец. Xosh edi, bot, блядь. Qalay? Блядь, oynamaysań, блядь, bot. Áwmetler tilep qalamız. Áwmetti saǵan tileyjaq edim men negizi. Sen oynaǵanıńda. Kedergi. Miramar. Da, zıyan joq. Jigitler, давай, kire almasaq topalap otıramız, ya. Так. ABN Argon, HP, как. Tekstler birdey qılmaysız, jigitler. Házir de, házir de prank oynaǵanda. Ramazandı kórset. Как, keshegide saǵan Ramazan fanat bolıp otır edi. Endi sen óziń. Так, parashyutta ele túsiwde. Emo Hunters. Да, jigitler, súytip. Emo Hunters'ińizdi как bilip otırsın, так, basqalar hám, mınaw TQ ǵoy, бля, qash dep, ya. Teklerińiz birdey qalsańız, hámme komandalar, balalar. Ey, mına klanman, igrokman degen qos gáp sózdiń ne keregi bar? Sizler bot bolsańız hám, kúshli bolsańız hám, sol klanǵa tiyisli bolasızlar, eger tegińiz birdey bolsa. Так. Jasik. Jasik ne istep atır? Ебать. Jasik, Nukus Esport. Altı telefonnan nok bolıp atır házirde. NKSler bar ma? NKSler mında. Nukus Esport. Qaysı NKS kerek saǵan? Qaysı klannıń NKSleri? Excel Insane. Tempest. Áje, как ты, aǵa? Aura. Jigitler, давай, tez basıwdı umıtpaymız, ya? Давай, go. Aura. Ne isteyjaqsıń, Aura? Только tupicаdan basqa kórip turǵan joqpan házir. Vintage, son. Oynap atırsızlar ma? Блядь. Ruslan. Так, YouTube, Bers, Lizo. Молодец. Так, так, так. Jigitler, mine, Telegram kanal, Telegram gruppa. Bárin zatın tasladım. Давай, jigitler. Go. Vintage, son. Давай, men давай. Jasikte. Son, sen chiter emes pe, что-то sen kollimator menen jiberip otırsań ǵoy. Так, так, так. Алиной. Ne isteydi? Запуск. Дельфан, Аура, Стенозар, Инфам, Сон, Азель. Давай, Azelden kóremiz oyna. Qáne, bilmeymen qáne eken. Ólip ketken shıǵar ol. Fox, Erge, mine, mına. Joq, bul jerde. Minus. Wave, Thermal Hunter, RK, Red, Thermal Hunter. Так, joq. Kollimator menen ekewin nok qıldı ma deydi. Kollimator menen nok qılıp atqanına men hayran qalıp turman. Чё за? Алиной, давай. Удачи, пацаны. Улуǵbek, Ulug' Alik. Ulug' Alik. Alisher. Да, молодец. 11de. 11 degen, ey. Kóremiz, давай, jigitler, qalǵan oyınlardı kútip bolamız. Как? Ну давай, Ramazan. Zakazlar. Давай, Ramazan, sen de oyın kóremiz. Sen bir óziń qaldıń, komandań игрок noq. Как? Тема Hunters klanına qarsı. Anaw mınaw emes, давай, Dega. Ya, sol ayran alıp turman ǵoy. Ol ayran qoyayıq. 6x, 4x penen qolına túsip qalsa ne isteydi eken, ya? Qarapayım Qareken игрок, Razi. Fanatlar bar eken mıyaqta. Alon, удачи. Да, jigitler. Sóytip qollap otırayıq. Так, Zaksoy. Mine, kórdiń ǵoy. Jamshid. A, Xurshid. Молодец, jeke, sonday strim islep tur. Boldı. Так, toqtatpaymız ǵoy, Quda qálese. Mine, Aura, Alinoy. Как? Jigitler. Aura, Aura telefon. Lambors Team, Aura. Qáne, jigitler, kimniń fanatımız? Meni kórse, Timshikte ólip qaldım. Ya bir kórip jiber, kirgizbey qaldı meni. Bazar. Búgin joq, raxmet. Kayf ettim, ólgenin kórip. Aura. Alinoy. Alinoy вообще-то bomba qoyıp mına jaqta. Kaskıńdı ber. Ájayıp. Oq. Давай jáne. Mına túsiw kerek, barıw kerek. Oy. Albırap júr ǵoy mınaw. Oy. O, reakciyańa. Reakciyam. Kórdik, jigitler, ya? Alinoy. Oradan bólek komandası altı kill. Kirip keldi. Bir ózi ne isteydi eken? Komandalası. Oy, ótip ketti ǵoy. Noq. Úshewi noq qılıp, tórtinshisi kelip qaldı. Joq pa, Ramazan? Бля, tur, júrip qala beredi. Так. Jigitler, házir keldim. Roland, qoydı, брат, gruppaǵa bir anons jiberip qoyıp edi, закрепить etip jibere alasań ba? Xızmet bolmasa. Yaq, xızmet emes, biraq degen menen men házir prak bolıp atır, anaw bolıp atır, men onı praktı jıynastırıp turıp, sizlerdiń jaǵıńızǵa qoya almayman ǵoy. Tuwrı ma? Mınaw qaysı komanda? Erkinni qıynap tasladı ǵoy. Eksklyuziv. Tak. Yovana. Bes komanda, 16 игрок. Jigitler. Tak. Start event. Jetem к вами. Jetem. Ne qıldıń, jumıslarıń bitirdiń be? Há, jumıs emes, tamaqtıń qayǵısı. Kokslar, что там, qalay? YouTube emes, Telegram gruppa. Telegram gruppadaǵılar endi kóriw kerek ǵoy, men как strimdi anaw mınaw xabar alıp turıw kerek. И men qalay sonda men strimniń как praktik zatlar jıynastırıp taslap, sizlerdiń zatlarıńızdı qoyaman. Baqlawsız kóremiz. Oǵan ókpelemes degen úmittemen. Yakoda. Ol zat вообще tuwrı kelmeydi. Kim aytıp kelse. Как эксклюзив ol. Здесь эксклюзив как. Эксклюзив. Bileseń ǵoy, Telegram gruppada. Bılay arasında taslap tursańızlar hám jetedi ǵoy. Báribir sizler Telegram gruppadaǵı barlıq adamdı ala almaysızlar ǵoy, tek как bir игрок ya eki игрок dep atsızlar ǵoy. Onday arasında taslap tursańlar, ózi kerek игрок baradı. Eksklyuziv. Ayttım, awqatlanıp atır dep, tóbe dep, palkermen ǵoy men. Yaq, sen palker emesseń, semsek. Sen Vanganıń erkegiseń. Бля. Esmeralda degen. Endi oq attım. Так, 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 я хочу. Так, так, так. Нормально MP4 taba almadım, azlıǵın. Sóytip quwasam qaldı, men bir MP4 tawasam. Eksklyuziv, ne bále, neshe игрок bolıp kirdińler oyınǵa? Tórtew me anaw? Qıynap tasladı ǵoy balalardı, ey. Red. Так, jigitler. Jaqsı baslap atsa Red komandası, просто так чуть-чуть qáteshilikler bolıp atır. Как zekse. Eksklyuzivten jáne bir márte top один. Jigitler, ne bolıp ketti búgin? Jáne eksklyuziv oynap topa, ya? 13, 3, как? Как, 13ke jetini qosamız da. 20, 24, 23. Jigitler, boldı уже, как, tamam, prak. Jigitler, sebep. Eksklyuziv уже rekordtı jańalap tasladı, jigitler. 26 túrkler edi keshe. 25 jılanlar edi. 27 kill, mında kill rekord. Qáte esapladım ba, ya? 13 Insane, Makaka 7, 20 boldı, ya? Hugo men Kaptain как 7. 7, как, 27. Jigitler, уже rekord. Eksklyuziv komandası tiyisli. Уже как prak kúnnen-kúnge kúsheyip baradı, и kill rekord qılmasańızlar, и kúsheymeseńizler, ózińiz ústińizde islemeseńizler, jigitler, уже qaldıńlar. Ne bolıp ketti, jigitler? Aktiv bolmasańlar, kill rekord joq. Kill rekord qap qoyasızlar. Jigitler, jigitler, jigitler. Davay, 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 davay. Eksklyuziv ne bolıp ketti, jigitler? Eksklyuziv toptı bermeyjaq qoy. Davay, keyingi karta ruin qılamız. Boldı, jetetin zatlarına jetip boldı. Kill rekord и eksklyuziv komandasınan TXXL ge. 27 kill, ya? 7M. 7 kill menen qalıp ketti. Red komandası 3 kill. Star 3 kill. HR 2 kill. RK 0. Aynazar, ne boldı? Aynazar, вообще formada emesseń sen, kitti tayarlanbasań bolmaydı. RK Wolverine komandası. Tınıq, beton komanda edińler ǵoy sizler, вообще так. Aqırǵı gezler ulıwma kelip atırsızlar, oynap atırsızlar, вообще oyın kórmey atırman, jigitler. RK Wolverine komandasınan. Nukus Kibersport, IT, Black Girl deydi. Grill ma? Girl emes-aw, mınaw grill bolıp tur ǵoy. Rekord, jigitler. Yaq, boldı, botslar. Jamshid, sen keldiń be? Boldı, botslar eksklyuziv. Des aǵa, Des Herons, как, jigitler, bular. 1 kill. YouTube Time of Hunters háreket etip atırıptı bular da. Bulardan ele maqsetine jetedi. 11 kill, ya. Time of Hunters jaman emes. Bir top yamasa bir kill. Как jaqsı kill qıladı, yamasa topta júredi. Sonday komanda Time of Hunters. RX, FTX, как. Evil Not Alone вообще joq, óldi ol komanda. Artifex, Qudiyar, Dakon. Ne boldı? 3 kill, ya? Sultannan. Vintage, Kings Power, Nazarov, Ajel, Ilham, Son. Как, bular da sonday jaqsı oynadı. 9 kill. Razi, Jamshid, как, bular 0. VSF, Aya, Bereke. Как, bular 7 kill, ya? 2 kill. TM Hurricane 1. Bek 1. Как, Xiyar, как, bular 0, 0, 0. Killdiń bárin eksklyuziv aldı ma, jigitler? Eksklyuziv kirmey-aq qoyıń. Boldı ma, jigitler, boldı ma? Eksklyuzivti kik qılıp jiberemiz ba? Rekord boldı ǵoy, rekord jańalap boldı. Boldı, eksklyuziv joq bolıńlar. Kirmeysizler eksklyuziv. Вообще так. Biraqqa kirgizbeymiz, jigitler. Eki karta top один alıp ketti, jigitler, á? Eksklyuziv. Tap, keshegi kúni ulıwma top ala almadı. Jigitler, á? Eksklyuziv komandası. И odan kúni, odan aldınǵı kúni tórt karta full top 1 aldı ǵoy MVP. Как, jigitler, hesh qaysısı meniń jaqınım emes, ya. Jaqınım bolǵan, как, tanısım, живой так bárin kórdim. Просто degenmen, hesh komandanı ayırıp atqan joqpan. Ózimniń komandam joǵalıp ketse hám qarapayım Hurricane ózime tiyisli. Как, ózim kapitan, ózim lider. Biraq degen menen bot bolıp qalsa, bot dep atpan ózimniń komandamnan, bayqap atqan bolsańızlar. Házir biraq eksklyuziv top turıptı. Birinshi part, bir kúni. Ya, sen hám anekdottı sol waqıtta sen hám aytasız. Qoyıptar, bosap alayıq. Levinko. Meni joq, jawıp kete beredi hámmeni. Máni joq, jawıp kete beredi hámmeni. Kvami. Как. Sol formada uslap qalsa, odan keyin at shıǵadı da bular. Bolmasa qıyın. Strimge áwmet. Kings Power, Son, молодец, raxmet. Sizlerge de áwmet. Son, qalay jaǵday? Kvami, молодец. Sebep keshe ping bolmadı. Ping bolmadı. Давай, jigitler, 60-layk. Ey, qızlar sizlerdi alıp qashıp ketedi ǵoy, bolmasa Telegramnan, как, búginnen baslap уже háreket isleydi qızlar. Telegram, Instagram qoymaydı al. И, jigitler, давай layk basıp taslaymız. Sizlerge layk bassań sonday ózi. Tındırmaymız, ya? Go, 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 go. Так, keyingi karta. Eksklyuziv Insane. Házirgi oyınımızda eń kóp kill qılǵan igrok. 13 kill, ya? Jaqsı. Házirde top aldı. MVP ózi, menimshe. Qaraqalpaqlar alǵa. Давай, jigitler. Qaraqalpaq sıyla, jigitler, ya? Neshe minuttan baslanadı? И házir ashamız. 10 minuttan сразу baslanıp ketedi, jigitler. Tez-tez asıǵamız. И adam degen bomba, вообще так aktiv zor. Как. Sol ushın tez asıǵamız, ya, jigitler. Birinshi YouTube kanalǵa taslayman, обязательно, и kire almay qalsańızlar, ópkelemesizler. И VSF King igrok, eń jaqsı igrok ataǵına iye bolıptı házirde. Házirgi usı oyınımızda. Jaqsı. И jigitler, aktiv bolǵan sayın, kachel, aktiv bolsańızlar. И потом RP, hár bir jaqsı nominaciya ushın, jigitler, hámmesi baqlap barıladı. Честно, hámmesi házirde. Simshik, seni kulak qılaman kázir, bot. Kúlme, ulıwma ishiń jansın. Давай, jigitler, давай. И layk baspaǵanlar, давай, jigitler, и подписаться baspaǵanlar. Bizlerde joytıp alıw itimalı joqarı. Bizler usı jerdemiz, qaraqalpaq igrokları hámmesi usı jerde, jigitler. Давай, go. Так, eksklyuziv топ 1 boldı. Топ игрок, топ команда. Kázirde eń top komanda. Kázirde aktiv joqarı, eksklyuziv formada. PUBG nik qanday, Living ǵoy, как óziń sóyleseń. Prak bolıp atır ma? Prak kázir, jaqsı, jigitler. Sonı oqıdım ǵoy, erinbey зато. Так, erteń eshek. Так. Давай, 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 jigitler. Baslanadı. И sizlerden aktivlik kútip atırman, jigitler. Как, давай, давай, YouTube'da bolıp turamız emes, ya? И men sizlerge ID parol usı jerge taslayman. Давай, давай, давай. Так. Sonday, Ábdi, bizler dem ala bereyik pe? Ya, sizler dem almaymız, bizler, biz как sizlerge Qatarǵa jáhán chempionatqa ózi tawsılıp qaldı ǵoy ol, ya? Bilet, endi bilet haqı beremiz sizlerge. Qatarǵa jáhán chempionatqa bereyik dese, tawsılıp qalǵan. Qayaqqa barasızlar, qayaqqa? Assalawma aleykum, Erangel oching. Как Erangel ashamız? Давай, sizlerden aktiv kórgen jigitler. Давай. Bomba, layk, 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 layk. Úytip taslayıq, jigitler. И basqa da akkaunt bolsa, давай, kirip layk basıp jiberemiz, ya. Qollap otırayıq. Ózimizdi ózimiz qollamasa, hesh kim kerek emes, jigitler. И bul jerde bári qaraqalpaq igrokları. Men bilemen, qaraqalpaq dese, как любой jerde bir-birin kórse, qollap kelgen soǵan deyin. Ya, bular mına qaraqalpaq ǵoy dep. Давай, jumıslar alǵa órlesin dep, ya. Так. И birinshi karta, как házir birinshi emes, úshinshi karta, jigitler. ID parol. YouTube kanalǵa taslayman. Erangel, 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 да, Erangel ǵoy, jigitler. Ha, молодец, oyınlar ashılıp atırǵanda oynap, oynań, нормальный. Так, jigitler, давай. Nókiske bara bereyik, jaqın jer. Alpamısqa aldınǵıday. Давай, давай. Alpamıs otıramız ba aldınǵıday? Jánjit. Молодец, Ridva, durıs aytasıń deydi. Ya, jigitler, давай, ol Ubaydulla Netbaev. Чё там, Ubaydulla, sen вообще kórinbeyseń ǵoy. Oy, tanıp qaldım ǵoy sen. Чё там, Maqsut? Bolat Bekpolatov. Erangel. Давай, jigitler, Erangel házir. Давай ma? Men ashıp bereyin, ya. Mına qarań sizler házir. Men ID parol jazaman dese, уже kirip qoyǵan boladı ǵoy balalar. Mine. 183 96 21. Давай, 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 jigitler. Hawası qol jaqsı boldı. Awa, tınıq. Ещё arqayın, hámme jerge ortalıq. Oylanıp, oylanıp qayta qoyasız. E, biraq meni keshke deyin kútesizler ǵoy. Ya, bilesizler ǵoy meni, Jámshid. Давно kútip ketesizler meni arqayın. Áy, kúydirge, Ubaydulla, чё там? Ne istep atırsıń, ne talap? Parol bar, start. Давай, jigitler, ey, qızlarıńız telefon almay kúydirip al, layk baspasańızlar, qollamasańızlar, jigitler. Ey, Insane! Чё там? Birinshi kirip ketipti ǵoy, ey? Insane kirip ketti birinshi. Insane kirip ketti birinshi bolıp. Ебать. Молодец. ID parol jazıp boldıń, á? 2 saat aldın zvondaymız, keldik. Keldik dep pa? Так, men aldamayman bári. Maǵan похуй, maǵan похуй. Так, ele men Telegram gruppa taslamappan ǵoy. Так, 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 так. Insane Stream Sniper. Да, Insane Stream Sniper bolıp tur ǵoy, вообще так bolmaydı ǵoy sizlerdiki, ne? Так. Да, Insane Stream Sniper eken, jigitler. Давай, bir oyın qılamız, ya? Eksklyuzivti full. Давай, давай. Da, kóterilemiz. Ya, jigitler, ózińiz de tayarlıq bolsa, hámmemiz hám kóteriliwge boladı, jigitler. И 10 igrok emes, bárimiz. Insane uqsaǵan igroklarımız даже bar házir. Keshegide kórdik. Insane вообще mosttan ótkizbedi ǵoy. Da, bir oyın bılay, bir de oyın bılay, jigitler. Milta, keliń, atsamız, jigi. E, jigitler, sóytip sizlerdi joldan urıp atırıptı. Isenbeń bularǵa. Bir oyın qılatın bolsa, 50 kilo isteymiz ǵoy. Davay, kóriń qáne. Full sizlerdi aktivka kórsetip beremen, Quday qálese, házir. Davay, jigitler, davay, davay, davay. Tak. Tak, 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 tak. Milta, go, deydi. Davay, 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 sizlerdi Miltaǵa shaqırıp otırıptı eksklyuziv komandası. Bir oyın atasın kórsek. Tak, jigitler, boldıq pa? Kettik, jigitler, waqıt boldı. Ketip toltırıp taslayın ba? Mınday, tak, tak, tak. Teklerińiz birdey bolsa shıǵaraman da, tek jigitler, bolmasa shıǵarmayman. Shıǵarmayman. Tak, maǵan kerek emes, birew collaborate. Tak. Bári ornında. Kettik, давай, удачи. Так, jigitler, да, bári zor. Давай, layklardı gúmbirletemiz, ya, bizler как emociya menen чёткий qılıp praktikada dawam ettiremiz. Alinoy, házirde bizlerge kórsetilip atırıptı. Ey, jigitler, mamalar jumsap qoyıw itimalı da joqarı. И mamasınıń telefonınan kirip atqanlar bar shıǵar, ya, mujikler, ya? Mama buyırıp bershi kittay telefon dep. Как, jigitler, mama telefon alıp qoyǵan, или как mamańız kayf etip oynap atqan waqıtta. Tutlar bári zat saz. И drop tutlar, как, bári zat ornında gezinde. Endi faytqa kirsem, endi kayf alaman dep jigitler kirgen gezde. Ya, mamalar jumsap qalsa, ya. И так, sol bizlerden, jigitler. И layk basıp, komment jazıp, и подписаться basıwdı umıtpaǵanlar, jigitler. И onday problemalar bolmaydı вообще так. И qızlarıńız звонок etip qoymaydı, а так. И joralarıńız qandı iship звонок ete bermeydi. И oynap atqan waqtıńızda, jigitler. Друг Mafia, eksklyuziv. Nege kirmeymen, kirmeymen dep, jigitler. Как? Kirip tur ǵo da, eksklyuziv. Jigitler, aldınǵı oyınımızda Kill Record eksklyuziv komandasına tiyisli boldı. 27 kill házirde. Prakımızdıń rekordı. Kórinbey atır ǵo, bári kórinip turıptı. Maqsut Bekpolatova, bári saz. Eksklyuziv. Insane, как kibersportsmen, hámme игрокам. Hesh bir mámlekettiń как turniri, hesh bir mámlekettiń kiber igroklarınan kem emes, jigitler, igroklarımız. Eksklyuziv, Hugo. Ya, házirde altı kill, azan menen, ya? Ele 87 igrok, 24 komandamız bar. И spotı, jigitler, hár dayım usı jer. Bilseńizler boladı. Eksklyuziv komandasın tawıńız kelse. JTM jaǵın. Bulardan da jaqsı oyın kútemiz. И bul jaqta Power, Deadly Squad igrokları bar. И mına jaqta fight bolıwı múmkin. Давай, JTM igrokları, ya. Давай, jigitler, layklardı gúmbir-gúmbir eteyik, давай. Qaraqalpaq sıyladı dep, ya. Men bilemen, Qaraqalpaqstan, и qaraqalpaq xalqı, máselen, qaraqalpaq jigitleri, как birin-biri qay jerde kórse, постоянно, вечно quwalap kelgen jigitler. Давай, mınaw qaraqalpaq ǵo dep, ya. JTM Kwame. Red igroklarına qarsı Redti kórdik. Taza komanda bolsa hám, как опыt bar uqsaydı. Jaqsı oyın kórsetip atır. JTM вообще так, prak baslanǵanınan beri jaqsı oyın. Má, Kwameyden oyın. Kwamey. Red komandası igrogın bir qarap tur, bir reakciya menen qulatıp tasladı. Oynaw как. Ебать, jáne. Bılay aylandırıp kórsetemiz. Давай, Red. Timur. JTM igrogı kútip alıwda. Qolda Thompson. Jaqsı jayǵasqan. Timur ne isteydi? Timur bir ózi. Kiriwge AKM qolda. Uron jaqsı. Eń tez atatın avtomatımızdıń biri. Biriniń biri eń jaqsısı ǵoy, AKM degen qayta. Uron zor. Так, jaqsı paydalanıp bilgenge zor. Так. Red Timur. Qaraqalpaq sıyla. Да, давай, jigitler, Qaraqalpaq sıyla toltırıp taslaymız. Gold Star Gaming, raxmet qollap atqanıńa. SZ Majid. Qanday igrok bul? Bizge taza. SZ degen klannıń igrogına uqsaydı. Biraq, jigitler, давай, teklerimizdi bir de ещё Qaraqalpaqstan dep, как, qaraqalpaq igroklarına tán bir, ne deydi? Bir qarap turıp, mınaw Qaraqalpaqstan igrogı ǵo dep bilip alatınday jigitler, sonday qılıp ózgerteyik. Ilajı bolsa, sonday klan bolayıq. Как. Ele tegi joqlar degen, официальный bir klanǵa tiyisli emes igroklar. Так, давай, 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 Kwame, onday qáte ǵoy ol. О! Kwame qansha háreket penen, reakciya menen как ótip ketti. Full open bolsa em, e? Skorost jaqsı eken Kwameda. Glав, qáteshilikke óziń jol qoydıń. Как full ótken, qolında ata almay qaldıń. Tamam, Fantasy igroka, Toxic, bul jerde úsh komanda full kirip. Báribir Kwame nok. Bári gulap quladı, ya. Iya, X34 Bandten oyın kóremiz házir. Так, qayda? Band kútip alıwǵa boladı. Boldı, arbalet. Brat, atıńız kim? Dark Sider. Давай, jigitler. И meniń atım Ridba. Men de qarapayım klan igrogıman. Negizi. Sonday. Brat, kim ashadı prakti? Men ashaman. По-любому men otıraman, давай, друзья taslap qoyamız. И hámmenikin qabıllayman. И tolıp ketse, jigitler, ópkelemeymiz. Sebebi meniń druzyamnıń bári 300 adamnıń bári Qaraqalpaqstan igrokları. И потом keyinge májbúr bolaman, jigitler, erte taslap qoysa sizlerdiń baxtıńız, как. Hesh qanday zvezda emes, просто так. Druzya qabıllamadı degenler, jigitler. Meni qabıllaǵım keledi, просто так. Keyin populyarnost alıwǵa májbúr bolaman, jigitler. Prakka. Qaraqalpaqstanda da, prakka da. От души kire beresizler hámmege. Bul как hámmeniki kanal и gruppa hámme ushın, jigitler. Давай, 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 aktiv bolamız. Bomba qılamız. Emociya bay qılıp. 7M, как 20 komanda, 68 igrok. Jaman emes, házirde. Komandalıq oyınlar kúshli bolıp atırıptı. ID qanday? ID 54 27 29 21 65. Ne bolǵanın túsindiń be? Men házir saǵan PUBG IDimdi ayttım. Ózim de túsinbedim. Trayan Agilar. Jáne aytaman, 54 27 29 21 65. TR Ridba degen bar. Sol men. Так. Trayan Agilar. Как bu jerde. Men jáne qosılıp atırman, jańa kórip atırman. Boldı, boldı, Darksider. Endi men saǵan Telegram gruppa kanalı aytaman, jigitler. Давай, aktiv bolamız, sonday bir rekomendaciya shıǵıp atqanlar bar.